הײַנט וועל איך אײַך עפּעס שפּילן אויפֿן פֿידל. אָבער פֿאַר וואָס אויפֿן דאַך? פֿרעגט איר זיך. ווייס איך ניט וועגן אײַך, אָבער פֿאַר מיר איז נישטאָ קיין זאַך מער וווּנדערלעך, ווי צו קענען שפּילן אויפֿן פֿידל. נאָך הערנדיק אַ פֿידל, פֿלעג איך פֿאַר טעג אַרומגיין אין אַ הינערפּלעט מיטן פֿידל שטענדיק פֿאַר מײַנע אויגן. אבער ווען דער טאטע האט מיך געפונען, פלעגט ער מיר געבן א הויכן. דו מזיק, דו דארפסט זיך עפעס לערנען, און אט ביסטו שפילן זיך ארום, פאטשקען זיך. נאך אלץ האב איך זיך צוגעזאגט, אפילו דער שידוך זאל אפגיין, מוז איך האבן א פידל. אבער ווי מאכט מען א פידל? פארשטייט זיך, פון צעדערבוים. טא וואס טוט גאט? גיט ער מיר דעם געדאנק. האבן מיר געהאט אן אלטן הילצערנעם דיוואן אינעם בוידעם, איבער וואס די עלטער-עלטערן האבן זיך פאר דורות געקריגן. וואס שייך די סטרונעס? שלימזל, ווי זעט עס אויס? פּרוּוון מיר דיר מאַכן אַ פּאַסיקן שידוך, און דו דרייסט זיך אַרום שפּילן מוזיק, וואָס איך וויל ניט ווינטשן אויף די אויערן פֿון דעם טייוול אַליין. על-פּי דאָס ווערטל אין אַנאַטעווקאַ, אויב מע וויל די חלומות זאָלן מקוים ווערן, זאָל מען נישט שלאָפֿן. ווי האָב איך ניט געזוכט מײַן באַליבטן פֿידל? האָב איך זיך שיִער ניט אונטערגעגעבן, ווען איך האָב דאָס דערהערט. עס האָט מיר אָנגערופֿן, טאַקע אַזוי ווי עס האָט געהאַט אַ צונג און אַזוי ווי עס איז געוועזן אַן אמת'ער לעבעדיקער מענטש. די מוזיק האָט מיר דערפֿירט אין אַ הייזל, די שטוב פֿון נפֿתּלצי באָסטבאָראָדקע, דער פֿידלער, און די 12 האַלב-נאַקעדיקע באָרוועסע קינדער. נפתלצי האט מסכים געווען מיר צו לערנען בסוד אלץ וואס מען ווייסט וועגן דעם פידל, ווי אן אויסבייט פאר וואכנדיגע עסן. האט איר שוין געוויסט אז דוד המלך איז געווען א פידלער? און פאגאניני, אויך א איד, האט זיך פארקויפט צום טייוול פאר א פידל. דער פאראויסגאנג פון דער מאדערנע וועלט האט זיך אפשר נאך ניט דערגרייכט אונזער קליינעם שטעטל, אבער אין אנאטעווקע איז רכילות דער טעלעפאן פון נאטור. ווען דער טאטע האט זיך דערוואוסט וועגן מיינע וואכנדיקע צוזאמענטרעפן מיט נפתלצי, האט ער מיר געזאגט, דו פירסט מיר אין מיין קבר אריין, שלום! עס וועט זיין אויס מיט דער קבצן מוזיק אונטער מיין דאך. די שדכנ'טע וועט זיין דא אינדערפרי דיר צונויפצושדכנ'ען. על פי דאס ווערטל אין אנאטעווקא, אויב מען וויל די חלומות זאלן מקוים ווערן, זאל מען נישט שלאפן. אבער איך זאג, קריך ארויף אויפן דאך. איצט לאזט מיר אייך שפילן א קליינעם ניגון.